Jesus dawał różne wytyczne. Wytyczne, które były bardzo dziwne, niespójne z tym, co ludzie przeżywali, czego się nauczyli w życiu. Potem również apostołowie wydawali takie dyrektywy. Spotykacie się z nimi. Wielu z was starało się wielokrotnie żyć w taki sposób, ale wam nie wychodziło. Ale powiem wam o tym, jak wygląda związek waszej fizyczności z duchowością. I chciałem, żebyście postawili się kropkę na D sobie, jeśli chodzi o to, w jaki sposób musimy podejść do tych rzeczy. I zanim będziemy wielbili Boga, chcę, żebyś tą kropkę sobie już postawił dzisiaj w swoim duchu. Jest napisane, nikt nie może dwóm panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować. Albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Dlatego powiadam wam, nie troszcie się o życie swoje. Co będziecie jedli, albo co będziecie pili. Ani o ciało swoje. Czym będziecie się przyodziewać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Ja się pytam, ilu wierzących ludzi przeżywa te rzeczy dzień w dzień? Nie troszczy się o nic. O nic. O życie fizyczne, o życie psychiczne, o służbę, o pieniądze. Powiem więcej. Apostołowie poszli krok dalej i powiedzieli, jak was będą prześladować, to się cieszcie. Bądźcie zadowoleni. Ile ty razy w życiu miałeś sytuację, że euforycznym zadowoleniem reagowałeś na to, że ktoś ci coś robi złego w życiu? Spójrz na to. Rozumiecie, o czym ja mówię? My to wszystko wiemy, ale realizacja tego jest bardzo daleka od nas. Ale coś wam dzisiaj powiem. Jest napisane tak, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. A cokolwiek rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Musicie wiedzieć i być tego pewnymi raz na zawsze, że to, co się dzieje tutaj w świecie psychofizycznym, jest wprost proporcjonalne do reakcji duchowych. Wprost proporcjonalne. Nie dzieje się w sferze psychofizycznej nic, co nie ma swoich konsekwencji w sferze duchowej. Nic. Nic się nie dzieje. Nic. I teraz posłuchaj mnie. Naukowcy od bardzo dawna nie potrafią zrozumieć pewnej rzeczy, że na przykład taki hormon jak adrenalina w naszym organizmie, kiedy dochodzi do pewnego momentu i przekracza ten moment, zaczyna niszczyć organizm jak trucizna. Mówią, po co jest ona? Czemu ona tylko dotąd może dojść? Czemu kropkę wyżej i zaczynają się choroby serca, wylewy, zawały, problemy? Niszczenie układu nerwowego. Czemu mamy w sobie tak potężną truciznę, która niszczy nasze ciało? I dlaczego ona tak działa, a nie inaczej? Coś wam powiem. Taki artykuł teraz piszę. Demony wyczuwają hormony. Posłuchaj. Diabeł czuje nadwyżki kortyzolu jak dziki pies mięso. Jeżeli się boisz, jeżeli się martwisz, to twój kortyzol się podwyższa. Adrenalina idzie powyżej normy. I natychmiast w duchowej rzeczywistości zaczyna się ruch demoniczny. Natychmiast. Tak jakbyś podrażnił psy w klatce. One to czują. Wyczuwają to. One czują to. One nie znają twoich myśli. Ale tak jak pies, który widzi ciebie, że niby siedzisz spokojnie, ale cały drżysz przed nim, będzie podchodził do ciebie i będzie chciał cię ugryźć, tak jest z demonami. Demony czują to. Czują, co się dzieje w twoim ciele. Demony czują, że się martwisz. Demony czują, że się boisz.
ponieważ twoje hormony są wyczuwalne dla nich. Jest na przykład też taka grupa hormonów, które powodują obrzydzenie u demonów i odpychają je. I to jest na przykład dopamina. Kiedy się cieszysz, kiedy jesteś zadowolony, kiedy chodzisz szczęśliwy, demony uciekają od twojego życia. Nienawidzą zapachu dopaminy. Nienawidzą tego. Dlatego apostołowie powiedzieli, radujcie się, jak was będą prześladować. Niech was ręka boska broni się bać. Niech was ręka boska broni się martwić. Zróbcie sobie z tego bal. Im większy nacisk, tym większy bal. Róbcie imprezę. Macie nacisk, zróbcie imprezę. Zróbcie imprezę. Im ciężej, tym większa impreza, tym więcej zadowolenia, tym więcej radości. Diabeł zgłupieje. Rozumiesz, o co chodzi? Chcesz, żeby piekło głupiało, czy chcesz, żeby piekło było zorganizowane przeciwko twojemu życiu? Ja się nie martwię o nic. Ja mam wywalone na rzeczy, które ludzie uważają za ważne. Ja się śmieję z własnych dowcipów. Ja sobie sam żarty opowiadam. Ja sobie wyobrażam rzeczy i sam się z nich śmieję. Ktoś na mnie czasami spojrzy z boku i mówi, idiota, z czego ty się śmiejesz? Ale ja bardzo poważnie wziąłem naukę apostolską. Ja postanowiłem, że dopamina w moim organizmie będzie uwalniana non-stop. Non-stop, non-stop. Że nie będzie sytuacji w moim życiu, że będę chodził załamany, smutny i zastanawiał się, jak będzie jutro. To jest działanie organiczne, które wpływa na duchowość. Rozumiecie to? Nie oddzielajcie tego, jak ludzie religijni to robią. Ludzie religijni to oddzielają. Bóg to Bóg, ciało to ciało. Bzdura. Bóg przyszedł w ciele. Bóg przyszedł w ciele. Jezus dał w ciele przykład, jak można pokonać diabła w ciele. Rozumiecie? W ciele. Jezus trzymał swoje hormony na wodzy. Szedł na krzyż, ale adrenalina nie przekraczała granicy. Dlatego był nietykalny. Dlatego był nietykalny. Bo trzymał za mordę swoją adrenalinę. Trzymał za mordę swój układ hormonalny. To jest kozak. To jest kozak. Dla mnie to jest kozak. Nie załamał się, nie wycofał się. Rozumiesz? Nie siedział w smutku. I dlatego takie rzeczy mówił. Nie troskajcie się o nic. Luzik, guzik. Uwielbiaj Boga. Jesteś panem nad swoim organizmem. A twój organizm albo może wypędzić diabła z twojego życia, albo może przyciągnąć go do twojego życia. Postanów, że się będziesz cieszył ze wszystkiego jak głupi. Powiedz, Boże, będę jak dziecko. Będę sobie opowiadał dowcipy. Będę patrzył na chmury i będę widział koniki. A na konikach drugie koniki. Będę Cię uwielbiał, Boże. Nie będę załamanym człowiekiem. Będę człowiekiem, który będzie się radował nawet wtedy, kiedy okoliczności będą złe. Jestem batem na diabła. Szokota karala rala wakatele tereme. Okoto soko jolohela. Halleluja! Jezus, Ty jesteś tym, który powtarza do nas swoje słowa. I my je rozumiemy coraz lepiej. Uwielbiamy Cię. Jezus, wywyższamy Ciebie, jedyny święty. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę Cię, wykrzykując imię Twe. Razem! Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę Cię, wykrzykując imię Twe. Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój i teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam Cię, jak Ty zmieniłeś mnie i odtąd jestem z Tobą. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę Cię, wykrzykując imię Twe. Z
wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię. Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój i teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie. I odtąd jestem z tobą. Z wszystkich sił ja śpiewać, jak zbawiłeś mnie. O Jezus! Tańcem chwalić będę cię, gdy krzykując w piecę. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, gdy krzykując w piecę. Jezus! Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię Twe. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak bawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię Twe. Uwielbiamy Ciebie! Twój duch wypełnił mnie, ja. Rozpalił ogień swój i teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Jak głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie. I odkąd jestem z tobą. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie chcę. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie chcę. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie chcę. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię Twe. Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój i teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie. I odtąd jestem z tobą. Wszystkich sił uwielbiam cię za to, jak zbawiłeś mnie. Że jesteśmy z tobą. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię Twe. Alleluja! Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tak krzyżu! Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię Twe. Twój duch wypełnił mnie, Alleluja! Rozpalił ogień swój i teraz chcę ogłosić, i jak zbawiłeś mnie. Jak głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie, odtąd jestem z tobą. Wszystkich sił tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię Twe. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując. Mój królu! Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, Alleluja! Jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię Twe. Alleluja! Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój i teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Jak głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie Twe. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Za zbawienie wieczne. Tańcem chwalić będę cię, zbawienie wieczne. Wykrzykując mnie Twe. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie chcę. Holy Ghost, Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój i teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Jak głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie. I odtąd jestem z tobą. Wszystkich sił, wszystkich.
Bóg. Jak zbawiłeś mnie, tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie te. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie te. Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko, Panuje! Jezusie, mogę wszystko, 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 Jezusie, mogę wszystko. Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko. Tak mogę! Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko. Mogę! Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko. Tak mogę! Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko. Tak mogę! Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko, Jezusie, mogę wszystko. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie te. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie te. Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój. I teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie i odtąd jestem z tobą. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie te. Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój. I teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Jak głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie i odtąd jestem z tobą. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując mnie twe. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię twe. W Jezusie, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie. Halleluja! W Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko. W Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko. Halleluja! Halleluja! Śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię twe. Z wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę cię, wykrzykując imię twe. Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój. I teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam cię, jak ty zmieniłeś mnie. Twój duch!
Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój. I teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam Cię, jak Ty zmieniłeś mnie. Twój duch wypełnił! Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój. I teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam Cię, jak Ty zmieniłeś mnie. Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój. I teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam Cię, jak Ty zmieniłeś mnie. Twój duch! Alleluja! Twój duch wypełnił mnie, rozpalił ogień swój. I teraz chcę ogłosić, jak zbawiłeś mnie. Ja głośno krzyknę to, jak ja poznałam Cię. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę Cię. Wszystkich sił ja śpiewać chcę, jak zbawiłeś mnie. Tańcem chwalić będę Cię, wykrzykując imię Twe, Jezusie. W Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko. To wyznanie wiary. No, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę. W Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko. W Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko. Halleluja! Mogę w Nim, ja mogę w Nim, zwyciężyć każde zło, mogę w Nim, ja mogę, mogę w Nim, mam moc. W Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, tak mogę. W Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko, w Jezusie mogę wszystko. O, so coloro robasa, no la le le. Wzywamy Twoje potężne imię, Jezus. Ogłaszamy, że w Twoim imieniu jest moc, że w Twoim imieniu jest ratunek, że w Twoim imieniu jest pomoc, że w Twoim imieniu jest przełom, że w Twoim imieniu jest zbawienie, że w Twoim imieniu jest życie. Alleluja! Alleluja! Sa kolororo baba baba ta la ra ba sa kolororo ba se e la ra ba ba sa kolororo ba sa ka la ra ba sa e ra ba sa ka la ra ba sa kolororo ba so. Przełamujemy słabość! Przełamujemy słabość! Przełamujemy słabość! Alleluja! Przełamujemy beznadzieję! Alleluja! Przełamujemy śmierć! Przełamujemy stagnację! Przełamujemy w imieniu Jezusa! A kora lava kataka jara lava kata serele remene na barasa. Uderzamy teraz w powielające się problemy. My nakazujemy teraz diable Tobie, aby to abyś odpuścił każdą dziedzinę życia ludzi. W imieniu Jezusa Chrystusa. Shaka tala ramasato loro robosso. Urebe shekele redebe shako loro robosso. Ura la rabashake le redebe se. My teraz mówimy won do każdej przewlekłej choroby. Won do każdej przewlekłej choroby. Shakatara la rabasako loro robosso. Era bashaka la rabasato loro robosso. Era bassato loro bashaka la ramasse. E ne meketa la ramassi. Ele rebe shako loro robosso. Shaka la rabasate le rebe se. Ele be sheke le rebe se. My mówimy ogień Boży, ogień Boży, ogień Boży, ogień Boży, ogień, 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 ogień,
szaka tararasina tolu. Halleluja. Mama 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 kolirole pare la recane saka tararasina. Le non lo cotire le marine della frade. E rolora la cani da benedetto loro bosso. Era masako loro bosso. Chi è ten, który jest w tobie i ten, który jest na świecie. Ola safaka taka sirelera sis. Halleluja. Halleluja. Módl się. Shoralari na Redecilla Price. Holy Relere Sete Nemaila. Holy Asaina Baras. Pero la Sire Tredere Hanando Trodos. Jezus dał nam swe zbawienie. Jezus pokój swój dał nam. Jemu składam dziękczynienie. Chwałę z serca mego dam. Jezus siłą mą, śpiewaj! Jezus pieśnią mego życia. Panem wieczny mą, niepojęty w mocy swej. W nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. On mi podał dom, bym zwyciężył w każdy dzień. W Jego ranach uzdrowienie, w Jego śmierci życia dar. Jego krew to oczyszczenie, Jego życie chwałą nam. Jezus siłą bo, Jezus pieśnią mego życia. Panem wiecznym on, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. Sam mi podał, bym zwyciężał każdy dzień. I Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia. Królem wiecznym on, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. On mi podał dłoń, w Jego ranach uzdrowienie, w Jego śmierci życia dar. Jego krew to oczyszczenie, Jego życie chwałą nam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia. Królem wiecznym on, wszechpotężny w mocy swej. W nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. On mi podał dłoń, bym każdy dzień. Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Oddaję ci chwałę, tańcz, tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Oddaję ci chwałę, Ojcze, tańcz, niebie. Tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze oddajemy wszystkich ci chwałę. Sił. Tańcz, Boże w ukryciu. I oddaję mu chwałę. Oddajemy ci chwałę. Tańcz, Boże w naszym duchu. Tańcz, Boże w kościele. I oddaj mu chwałę. Boże nasz. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz. I oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz, tańcz. I oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz, tańcz. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia. Panem wiecznym on, niepojęty w mocy swej. W nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. On mi podał broń, bym zwyciężał w każdy dzień. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia. Niepojęty w mocy swej. W nim znalazłam to, czego szukałam. Sam mi podał do Jezus, Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia. Królem wiecznym on, niepojęty w mocy swej. W nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił.
Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tak nie wygląda kościół tańczący. Tak nie wygląda tańczący kościół. Tak wygląda kościół, który nie tańczy. Tańcz i oddaj mu chwałę. Posłuchajcie, jest bardzo trudno uwierzyć w te proste rzeczy, o których mówi Biblia. One są tak proste, że aż trudne do wykonania. Tańcz. Tańczyłeś kiedyś w świecie? Ja tańcowałam. Wiesz, jak się tańczyło? Kiece się zawija w górę, wskakuje się na stół i się tańcuje. I się tańcuje. Jak zabawa, to zabawa. Trzeba spalić swoje ciało w ofierze. A jeśli nie tańczyłeś, to zacznij tańczyć w kościele. Aleluja! Ćwiczycie, macie dietę, macie dobrą kondycję. Amen. Macie dobrą kondycję. Amen. Posłuchajcie. Potrzeba przełamać ten schemat. Taki religijny. Ale się cieszę, Panie. Ale się cieszę. Ja tak nie tańczyłam w świecie. Ręce do góry. Ręce do góry. Tańcz, tańcz i oddaj. Jacek, ty nie. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, królem wiecznym mam, niepojęty w mocy swej. Alleluja! I znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. Jezus siłą, Jezus pieśnią mego życia, królem wiecznym mam, niepojęty w mocy swej. I znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. Sam mi podał, tańcz, tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Asia, nie robimy nic na siłę. Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz ze wszystkich sił. Tańcz, tańcz i oddaj mu chwałę. Tańcz, tańcz, tańcz. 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 Jezus siłą mą, Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, królem wieczną, niepojęty w mocy swej. Ruszaj Jerozolimą, sam mi podam dłoń, ruszaj zwycięża w każdy dzień. Jezus siłą, Jezus pieśnią mego życia, królem wiecznym on, niepojęty w mocy swej. Z nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, zwycięża w każdy dzień. Wielego rana uzdrowienie, Jego śmierci życia dar, Jego krew to oczyszczenie, Jego życie chwałą nam w Jego ranach, w Jego ranach uzdrowienie, w Jego śmierci życia dar, Jego krew to oczyszczenie, Jego życie chwałą nam. Jezus siłą, jesteś moją siłą, pieśnią mego życia, królem wiecznym mam, niepojęty w mocy swej. W nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał w każdy dzień. Jezus siłą, Jezus pieśnią mego życia,
pieśń. Królem wiecznym o pieśń. W nim znalazłam to, czego szukałam do dziś. Sam mi podał dłoń. Szako to lorobasa, kalaradabasa. Wymyszamy ci. Uwielbiamy Cię za Twoją prawdę, uwielbiamy Cię za Twoją prawdę, uwielbiamy Cię za Twoją pomoc, uwielbiamy Ciebie, uwielbiamy Ciebie, żywy Boże, uwielbiamy Ciebie, żywy Boże! Jezus siłą Bo, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym Bo, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj, sam mi podał. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym mą, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłam to, czego szukałam do dzisiaj, sam mi podał dłoń, więc zwyciężał w każdy dzień. Jest taki moment teraz, taki duchowy moment w życiu wielu ludzi, u nas w kościele i w zespole również, że zbliża się miejsce, w które jest miejscem zrealizowania wielu parametrów szczęścia i sukcesu różnych ludzi. Więc diabeł wysypał różne demoniczne siły, aby zakryły ołtarz, na którym będzie wzbudzone nowe życie w różnych dziedzinach. Te demony się wysypały, ale one robią dodatkowo coś takiego, że stwarzają środowisko, aby różni ludzie podejmowali pewne decyzje, które ich na długi okres czasu odwiodą od tego, aby sięgnąć po to szczęście, po ten sukces, który jest wymodlony i oczekuje na nich o jeden krok jeszcze. Chcę, żebyście bardzo poważnie wzięli to pod uwagę. Nie zróbcie niczego w tym okresie czasu, czego dobrze nie przeanalizujecie. Nie kupujcie kota w worku. Przeanalizujcie każdą rzecz. Bądźcie pewni w 100%, że jest to część Bożego planu na ten moment. To może być w różnych dziedzinach. Demony będą chciały zrobić chaotyczną zasłonę. Rozumiesz? Chaotyczną zasłonę. One będą chciały wprowadzać w chaos w życie, aby nie sięgnąć po to, co tam jest, o krok. To jest o krok. O krok przed wieloma z was jest miejsce czegoś, na co oczekujecie już od dawna w wierze. Nie złap teraz diabelskiej propozycji jakiejś. Nie złap teraz tego. Bądź sterylny w duchu. Nie daj się teraz złapać na coś, co jest połowiczne, częściowe. Rozumiesz? Przegnaj diabła. Powiedz w imieniu Jezusa, rozbijam tą zasłonę chaosu w moim życiu. Ja nie kupię kota w worku. Ja w imieniu Jezusa rozrzucam wszelką demoniczną zasłonę w drobny pył. Rozrywam ją. Ja widzę cel. Ja widzę ołtarz. Ja widzę ołtarz. Ja widzę zmartwychwstałe kości na ołtarzu. Ja to widzę. Widzę to oczyma wiary. Nie dam się zwieść. Ja nie dam się zwieść. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Halleluja. Już jest i jak on, to oddałby w niebie tron. Któż jest i jak on, kto zostawił chwałę swą. Światłość światłości przyszła, a ciemność ciemności jest pokonana. Na krzyżu siebie wydał, by śmierci już zadać kłam na zawsze. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan.
cały pan. Wszystko poddane jest, Agnieszka. Wszystko poddane jest pod stopy twoje. Na niebie, na ziemi są w twoich rękach. Wszystko poddane jest. Wszystko poddane jest pod stopy twoje. Władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w twoich rękach. Uwielbiony bądź, uwielbiony bądź. Wszechmogący pośród nas. Uwielbiony bądź, uwielbiony bądź, uwielbiony bądź, wszechmogący pośród nas. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas ma. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Wszystko poddane. Wszystko poddane jest. Wszystko poddane jest pod stopy twoje. Władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w twoich rękach. Wszystko poddane jest. Wszystko poddane jest pod stopy twoje. Władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w twoich rękach. Uwielbiony bądź, uwielbiony bądź, wszechmogący pośród nas. Uwielbiony bądź, uwielbiony bądź, uwielbiony bądź, wszechmogący pośród nas. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Jest jak on, kto oddałby w niebie tron. Któż jest jak on, kto zostawił chwałę swą. Światłość przyszła, a ciemność ciemności jest pokonana. To co umarłe wybrał, ożywił mocą swą na zawsze. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który
za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten zmartwychwstały Pan. Wszystko poddane jest, wszystko poddane jest pod stopy Twoje, władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w Twoich rękach, wszystko poddane jest. Wszystko poddane jest pod stopy Twoje, władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w Twoich rękach. Pośród nas uwielbiony bądź, uwielbiony bądź, wszechmogący pośród nas. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten zmartwychwstały Pan. Uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, wszechmogący pośród nas. Uwielbiamy Cię, wszechmogący. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan Jezus. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko
wszystko jest. Uwielbiony Ty, zmartwychwstały Pan. Życie, życie, ponad wszystko jest. Uwielbiony Ty, który za nas ma. Ponad wszystko jest. Uwielbiony Ty, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest. Uwielbiony Ty, który za nas ma. Ponad wszystko jest. Uwielbiony Ty, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest. Uwielbiony Ty, który za nas ma. Ponad wszystko jest. Uwielbiony Ty, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest. Uwielbiony Ty, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest. Uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest. Uwielbiony ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest. Uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest. Uwielbiony ten, który za nas ma. Ponad wszystko jest. Uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Życie, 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 życie. Ponad wszystko jest. Uwielbiony ten, który za nas ma. Ponad wszystko jest. Uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Wszystkie osoby mają ten problem w głowie. Zapraszam. Chodźcie do mnie. Każdy, kto ma problem z uszami, oprócz niej. Chodźcie. Halleluja. Do mnie. Uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Ustańcie wrzędzie ustańcie. Halleluja. Halleluja. Ja związuję nad tymi ludźmi wszelkie demony, które powodują zniszczenia słuchu, zaniżenie możliwości słuchowych. Ja przeklinam wszelkie infekcje, diable, które zaatakowałeś, całe układy związane ze słyszeniem. Jesteś przeklęty teraz. Ja związuję Ciebie. Ja wyrzucam Cię z uszu. Ja wyrzucam Cię z głów. Ja wyrzucam Cię z aparatów słuchowych. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa, w imieniu Jezusa, wszelkie duchy głuche, jesteście przeklęte, wychodzicie teraz, przez imię Jezus, Alleluja, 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 już jesteście zdrowe. Ponad wszystko jest, uwielbiony Cię, wracasz. Wracasz do normy. Przez imię Jezus, ciała przyjmujecie pełne uzdrowienie. Uwielbiajcie Boga, Kościele. Shola pray, ciała przyjmujecie pełne uzdrowienie. Wszelkie infekcje odchodzą od duszy. Wszelkie infekcje, wszelkie bóle, wszelkie problemy ze słyszeniem, wszelkie zniszczenia układu słuchowego, niszczone przez moc Ducha Świętego. Przez imię Jezus. Ciała psujecie uzdrowienie. Przez imię Jezus. Ogłaszamy to. Każda choroba uszu jest przeklęta.
poważna choroba związana z układem nerwowym, który jest bezpośrednio zaangażowany w słyszenie. Jesteś szczegarny. Ciała wracacie do normy. Ciała wracacie do normy. Wracacie do normy. Do normy. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Ja otwieram uszy tych ludzi. Otwieram uszy. Ja otwieram uszy tych ludzi. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Aleluja. Aleluja. Ja otwieram uszy tych ludzi. Przez imię Jezus. Ciała przyjmujecie pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Ogłaszamy to, że Jezus złamał śmierć moc. Ogłaszamy to, że Jezus złamał śmierć moc. Aleluja. Ogłaszamy to, Alleluja. Że Jezus złamał śmierć moc. Uwielbiamy Cię. Ogłaszamy to. Proklamujcie to. Ogłaszamy to. Śmierć została pokonana. To, ona nie ma władzy. Ogłaszamy to. Szole glory na grób pusty jest. Grób pusty jest. Grób pusty jest. Grób pusty jest. Aleluja. Ogłaszamy to. Śmierć moc, ogłaszamy to, ogłaszamy, ogłaszamy to, że Jezus złamał śmierć moc, ogłaszamy to, że Jezus złamał śmierć moc, ogłaszamy to, że Jezus złamał śmierć moc, ogłaszamy to, ogłaszamy to, grób pusty jest. Grób pusty jest. Grób pusty jest. Grób pusty jest. Wszystko, co pochodziło ze śmierci, zostało ukrzyżowane. Proklamujemy to. Każde niedomaganie ciała zostało ukrzyżowane. Każdy defekt w ciele został ukrzyżowany wraz z Chrystusem. Halleluja. Halleluja. Uwielbiamy Cię. Ogłaszamy to, Jezus złamał śmierć i moc. Ogłaszamy to, Jezus złamał śmierć i moc. Ogłaszamy to, Jezus złamał śmierć i moc. Ogłaszamy to, ogłaszamy to, ogłaszamy to, i Jezus złamał śmierć i moc. Ogłaszamy to. Śmierć moc, ogłaszamy to, ogłaszamy. Grób pusty jest, grób pusty jest, grób pusty jest, ciemność pokonana, grób pusty jest. Nie dopuszczaj do siebie myśli, że możesz mieć porażkę. Nie rozważaj tego. Nie rozważaj. Nie rozważaj. Grób pusty jest. Nie myśl nad konsekwencjami porażek. Nie rozmyślaj o tym. Zabroń swojemu umysłowi o tym myśleć. Alleluja.
Aleluja. Kruk pusty jest. Diabeł nie ma mocy nad tobą. Grzech nie ma władzy w twoim życiu. Aleluja. Uwielbiamy Cię. Holy Spirit, lere, lare, mananasenas. Kiedy narodziłeś się z Bożego Ducha, wszedłeś w miejsce pierwszych ludzi, którzy nie wiedzieli, czym jest dobro i zło. Nie wiedzieli. I to było ich błogosławieństwem. Oni nie wiedzieli, czym jest dobro i zło. A więc nie rozmyślali nad tym. Nie myśleli, co będzie, jeśli się nam nie uda. Bóg zabronił im wiedzieć. Dzisiaj Bóg mówi to do ciebie. Nie myśl o tym, że może ci się nie udać. Amen. Nie jedz z tego drzewa, z którego zjedli pierwsi ludzie. Nie jedz z tego drzewa. Shaka tara lama sere mene lara bade rele heke oro lada safakata sire lere mahaela. Halleluja! Wywyższamy Cię, Święty Duchu. Ty, który wskazujesz nam, w którą stronę mamy podążać w naszych głowach. Halleluja! Tobie chwała, wielkiemu Bogu. Chwała Jezusemu Bogu, chwała jedynemu Bogu. Wszechmocnemu Panu, Tyś jest Bogiem naszego życia. Chwała jedynemu Bogu, chwała wszechmocnemu Panu, Tyś jest Bogiem naszego życia. Na wieki jest. Uwielbiamy Panie Cię. Uwielbiamy Panie Cię. Uwielbiamy Panie Cię. Uwielbiamy Panie Cię. Chwała. Chwała. Już na wieki. Tobie wszelka chwała. Tobie wszelka cześć. Już na wieki. Tobie wszelka chwała. Tobie wszelka cześć. Już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć, już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć, już na wieki.
Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć, już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć, już na wieki. Wszelka chwała, Tobie wszelka cześć, już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć, już na wieki. Wszelka cześć, już na wieki. Czcimy Ciebie, Święty Duchu. Kłaniamy się Tobie. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć, już na wieki. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, Jezus. Zbawiłeś mnie swoją krwią. Golgocie, umarłeś za mnie, Jezus, zbawiłeś mnie swoją krwią. To tam na Golgocie, umarłeś za mnie, Jezus, zbawiłeś mnie swoją krwią. To tam na Golgocie, umarłeś za mnie, Jezus. Chwała, chwała, chwała Tobie. Chwała, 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 Cheers!
cześć już na wieki. O, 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 o. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć. Tobie wszelka cześć już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć już na wieki. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć już na wieki. Wszelka chwała, Tobie wszelka cześć. Chcemy w Twojej służbie być szaleni. Chcemy religii wstrzymać moc. Chcemy w Twojej służbie być szaleni. Religii wstrzymać moc. Chcemy w Twojej służbie być szaleni. Chcemy religii wstrzymać moc. Chcemy w Twojej służbie być szaleni. Chcemy religii wstrzymać moc. Chcemy w Twojej służbie być szaleni. Chcemy religii wstrzymać moc. Chcemy w Twojej służbie być szaleni. Chcemy religii wstrzymać moc. Chcemy. Hossa kolorolo romasi sanamolorolo. To są nasze prośby święte. Chcemy jeszcze bardziej płonąć w Twojej mocy, mądrości, wytrwałości. Chcemy. Mamy wszystko, co jest nam potrzebne do tego. Uwielbiamy Cię za to. Ty podsycasz pragnienia w nas. My wierzymy. Wierzymy. Powiedz, że wierzysz. Wierzysz w realizację tego wszystkiego, co Bóg Tobie podsyca teraz. Powiedz, wierzę w to. Wierzę, że mam moc do zrealizowania tego. Wierzę, Duchu Święty. Mam to. Jestem absolutnie pewny, że to już się dzieje w moim życiu. Nie będę rozmyślał, co się stanie, jeśli to się nie wydarzy, bo jestem pewny, że się wydarzy. Aleluja!
Moje myśli zawsze będą spójne z wiarą. Moje decyzje będą zawsze oparte na tym, w co wierzę, a nie na tym, co próbuje mnie wystraszyć. Halleluja! Hababa sere lere madene nesika telere de manner loro haba ebra molere loro coro loro de cana parlare de cana renesans. Mój wzrok zawsze będzie się odwracał od wszelkiej nieprawości. A wątpliwości to nieprawość. Ojcze, uwielbiam Ciebie, że nie mam wątpliwości w sprawie wiary w Twoje słowa. Eba melero koda stiro lare madabra. Ebro moloro chori re de beridrit kere mano sokra. Edra lida kira lera na mere choro loro na verna sinas. Repiro loko na manana seke na nana sinas. E la prade dene ke nevelare ke nevere ke nevere de silo loro la ke nevere de silo na sinas. Ojcze, kiedy ja idę w Twojej wierze, to nawet jeśli wokół jest susza, ja widzę, że płyną strumienie. Czuję smak świeżej wody. A baba sire lere hakada na meneteto. Ogro loro loro mene henre dene. Moje kroki są pewne. Ebre bele odo soro malabare dikide lari de kenasta panamere hero. Eri lari hanabare sera la hadana bastare dieras. Egro, egro malitero la carano mene kridri di sico di dene pride de carabara hare. Alleluia! Nie jestem rozproszony. Enobo. Enobo la sakatire lares. Nie jestem rozproszony. Holi sakatara, ten duch, który był na Ezechielu, jest na mnie. Mata katara la dava kenesa. Nie rozproszony. De la dia sakatella reprena. Oko to kidere le prahin. Enoklido lo klori tele pedre lo kolina saila. Halleluja! Halleluja! Shilari lere padre le kene bene desikle na mene silne mocą potęgi Twojego imienia. Ty lo kata sire le te kene bene selle. O pra pa baba mi wiehe kene sinas. Uwielbiam Cię, Ojcze. Uwielbiam Cię. Halleluja. E tare padre de kene klere te kene de sine de gis. E broma na tika na le gis. Halleluja. E preno glori ta kene na sike te le kene de gis. Halleluja. Ebenere lare lare cade nare cade nare si crebere nel sine di Jesus. E lo clare te cadere di Jesus. E praide che ne prende che ne prende che ne prende che ne che ne prende che ne prende. Holy Spirit te che ne prende di Jesus. Alleluia. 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 Per lo cor la rete che ne prende che ne prende di Jesus. E la prende che le prende che ne prende che le cuore prende si crebere di che ne prende sana di Jesus. Alleluia. Holy Spirit di Jesus. Oh, la praise che nella crepre de che le rega la prende cerca della sanes. Holy Spirit di Jesus. Holy sing che della che le rega che ne bere le crepre de sana loro no che ne bere de Jesus. La gloria che ne bere che ne bere che ne bere de Jesus. E lo spirit di medelare la che ne bere de Jesus. Hello, hey no che ne de che ne bere de Jesus. E lo hanave ne bene la rete che ne bere de Jesus. Ne che ne bere clere di Jesus. E lo glory ne che ne di Jesus. E lo spirit ne di Jesus. E lo high ne che ne di Jesus. E lo cry di che ne la che ne bere di che ne di Jesus. Holy Spirit ne di Jesus. Holy sing de la che ne di Jesus. E lo glory te che ne di Jesus. E lo ha pana mana na le kene de Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit de Jesus. Holy second lare le kene predre de sine che lare tene per sé. Every pray de te che nelere de che nelere to conora prade senades. E la henu ma loro loro conora predre de sine de Jesus. E le pray de sine lere che nelere de la rahana de Jesus. E le pray de che nelere de ne de Jesus. Holy Spirit de ne de de lare lare che nebre de sine de Jesus.
od czasu, kiedy naród izraelski wszedł do Kanaanu. Zaczęło się krok po kroku zniszczenie w umysłach Izraelitów. Kiedy odeszły dwa ostatnie pokolenia, pokolenie Kaleba i pokolenie Jozuego, przyszła era sędziów. W tym czasie coraz więcej ludzi w Izraelu przestawało nadawać swoim dzieciom imiona pochodzące od Boga Jahwe. Coraz częściej dzieci nazywano jedynie jako to, co fizyczne, to, co materialne, to, co widzialne. I tylko sędziowie chodzili w potężnych imionach, imionach Boga żywego, jak za czasów Abrahama, Izaaka, Jakuba. Aż do czasów Jezusa przyszedł On ze swoim imieniem. Masz dzisiaj imię Boga. Masz imię Boga. Widzisz jak Bóg. Słyszysz jak Bóg. Rozumiesz jak Bóg. Bo masz imię Boga. Masz imię Boga. Shakatoro lara lamanarais. Iloela sakina lemo noro lore manas. Nie definiuje Cię świat materialny. Uwielbiam Cię, Święty Duchu. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomoc. Ziemi. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Ziemi, pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi. Nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan.
nieba ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, Stwórca nieba ziemi. Pomoc dał mi Pan. Zwycięzcy produkują zwycięzców. Amen. Produkują ich. Takie jest duchowe prawo. Pamiętacie, jak do Jozuego, kiedy już byli w Kananie, podszedł jego przyjaciel Kaleb. Mieli już wtedy z Jozuem razem po 80 lat z hakiem. Dwóch staruszków stanęło naprzeciw siebie. I Kaleb mówi do niego tak: daj mi Hebron. Pójdę tam z moimi ludźmi i zdobędę te najtrudniejsze tereny. Jestem tak silny, jak 60 lat temu. 80-latek mówi. Jestem tak silny, jak na początku. Daj mi ten najtrudniejszy teren. Nikt go nie chciał. Nikt nie chciał walczyć z fortecą Hebron. Nikt nie chciał tych skalistych gór, na których było tak wielu dobrze zamaskowanych wrogów. Ale Kaleb był z pokolenia Judy. Z tego samego pokolenia, co Jezus. On mówił: biorę to. Ale posłuchaj, co się wydarza dalej. I rzekł Kaleb, kiedy już zdobył Hebron: temu, kto zdobędzie Kirjat Safor i zajmie je, to było najtrudniejsze, najbardziej obwarowane miejsce na tym terenie, dam Aszę, córkę moją, za żonę. Zajął je Otiel i dostał za żonę córkę Kaleba. Jakiś czas później przyjeżdża ona do niego. Córka Kaleba, kobieta. I mówi tak: daj mi wiano, skoro mnie wydałeś do suchej ziemi południowej. Daj mi też źródła wód. Dał jej wtedy górne i dolne źródła. Co to znaczy? Ona powieliła odwagę swojego ojca. Ona ze swoim mężem, który był wielkim przywódcą, powiedziała: możemy pójść dalej. Idę do ojca. Ojciec zajmuje się rozdzielaniem ziemi, którą dał mu Jozue. Powiem, żeby dał nam kolejne tereny. Kochanie, rozwalimy tamtych ludzi.
zdobędziemy źródła wód. Kaleb był bohaterem i jego dzieci też były bohaterami. Ona nie patrzyła, że jest kobietą i o to nie interesowało. Jeśli dostała za męża bohatera, pokazała, co jest w jej sercu. Była bohaterką. Zwycięzcy produkują zwycięzców. Amen. Chcesz, aby ludzie, którzy słuchają Twojego głosu, byli takimi jak Ty? To musisz być coraz większy. Amen. Musicie być coraz bardziej widać w duchu. Musisz być coraz silniejszy, aby płodzić w duchu coraz silniejsze pokolenia. Musisz być silny w duchu. Rozumiesz? Musisz być silny, aby tworzyć silnych ludzi. Taki był Kaleb. To jedyny precedens, kiedy kobieta przyszła i powiedziała: chcę swój dział poszerzyć. Damy radę, ja i mój mąż, mamy ekipę, zabierzemy kolejne tereny. Ale mieli przykład. Zobaczcie, co zrobił ojciec. Miał piękną córkę, ale on nie powiedział: kochanie, weź sobie kogokolwiek. On wiedział, że ona musi mieć za męża bohatera. On znał jej krew. On wiedział, że to jest taka zawodniczka, której nie będzie można utrzymać na wodzy, jeśli się będzie jakimś ciapą czy melepetą. On powiedział: kto zdobędzie kolejny teren, ten dostanie w nagrodę tą wojowniczkę. W nagrodę dostanie wojowniczkę. Tak się swatało w tamtych czasach. Tak bohaterzy załatwiali sprawy. Tak produkowali zwycięzcy zwycięzców. Dlatego o nich mówi Biblia. O takich ludziach. O takich ludziach, o Kalebach, o Josuech, o takich ludziach. Spójrz swojego ducha. Spójrz swojego ducha. Zobacz, że jesteś jak Chrystus. Masz Jego imię. Możesz tworzyć pokolenia na Twój obraz, ale nie możesz schodzić z tonu. Nie możesz być jakikolwiek. Nie możesz mówić: wystarczy mi te trochę. Musisz stanąć przed Bogiem i powiedzieć: daj mi Hebron, a ja moim pokoleniom dam moje serce i oni będą zdobywali kolejne tereny. Ale Ty daj mi dziś Hebron, ja tam wchodzę. Nie mów: jestem za stary. Nie mów: nie nadaje się. Nie mów: jestem za mało namaszczony. Nie mów: jestem za mało inteligentny. Bądź jak Kaleb i stwórz wokół swojego życia rodzinę Kaleba. Stwórz takich ludzi. Pomnóż to. Pomnóż. Hakata ralara wakata seketere. Elakatoro lolo wakata se. Erala wakatire lerama. Ololo koto korilera sa. Elokote seke jeleho. Halleluja. Chrystus płodzi Chrystusów. Elokota wakata karelere hajla. Halleluja. Chrystus płodzi Chrystusów. Uwielbiam Cię, Ojcze, za to, że ludzie nie pozostają na tym, co mają dziś, ale postanawiają w duchu sięgnąć ręką po duchowe Hebrony. Alleluja! Każdy według swojego rodzaju. Alleluja! Katasire lereprais. Święty Duchu, Ty, który wspomagałeś tamtych ludzi wtedy, wypełniaj duszę i ciała ludzi tutaj. Duchu, który prowadziłeś Josuego i Kaleba i ich rodziny, wpływaj na ludzi. Ty, który jesteś w nich. Alleluja. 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 Mają imiona Twoje. Są Twojego imienia. Są Twojego imienia, Ojcze. Nadałeś nam imiona. Alleluja. Wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię.
dalej. Zdobędę więcej. Zbiorę łupy. Stworzę nowe pokolenie. Będę im dawał. Dawał im ze swojego serca. Alleluja. Powiedz, jestem płodny duchowo. Jestem płodny duchowo. Alleluja. Apata sike terela, apata sirela. Epa baba barile le prejde, kene bene sike terele prejde. Okuli kane prejde, te Jesus. Holy sike te Jesus. Powiedz, nie zatrzyma mnie żadna moja emocja. Nie zatrzyma mnie żadna trauma. Nie zatrzymają mnie upadki, których się dopuściłem wcześniej. Nie zatrzymają mnie moje negatywne doświadczenia. Nie zatrzymają mnie. Nie zatrzymają mnie. Holy Spirit de Jesus. Elo sangue de Lorda na la Padre de Kennedy Jesus. Uwielbiam Cię, Duchu Święty. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię. Uwielbiam. Szofary. Halleluja! Szofary teraz.
Abba hai karana sa tolore na kolereli na kolereli na kolereli soloro olara ka sa tolo e karama ma selere nolone Jezusa Chrystusa. Wzmacniam teraz każdy zespół apostolski. Ja modlę się, aby dołączali się współpracownicy do apostołów. Ja modlę się teraz, Ojcze. Niech oni się objawiają. Niech oni podejmują decyzję, Ojcze, bycia pomocą. Szatoko karabasi talara rabasa telera devese edebeloro robosika talara rabasa. Lui c'est le Jezus. Jest napisane.
prayed to Jesus. Eloheinu mata vakatile relerene prayed to Jesus. Odważnie do przodu. Prosto i odważnie. Hallelujah. Holy Spirit to Jesus. And Eloheinu praise again to Jesus. Wywyższamy Cię, Święty Duchu. Wywyższamy Cię, Święty Duchu. Alleluja. Spirit of Jesus, the glory of Padre, the head of the Lord. Bogaty słowem ust, Ty, święty nasz Bóg. Pewność. Bogaty każdy, kto przebywa tam, gdzie Ty. Pewność siebie. Strzeże Twych dróg. Pewność siebie. Alleluja. Bogaty w każdy cud. Bogaty w każdy cud. Bogaty słowem ust, Ty, święty nasz Bóg. Pewność siebie, Holy Spirit of Jesus. Bogaty każdy, kto przebywa tam, gdzie Ty i strzeże Twych dróg. Ty dajesz najcenniejszą radość w moim życiu. Słodką stą. Ty dajesz mi pomoc, gdy modlę się w ukryciu i skłaniam się do Twych stóp. Święty Bóg, Wszechmogący Jezus, uwielbiam Cię. Tam, gdzie Ty i strzeże Twych dróg.
Wszechmogący Jezu. Kto ma problemy z układem rozrodczym? Uwielbiam Cię. Jeśli masz problemy z układem rozrodczym, pośpiewaj. To modlitwa. Święty Bóg. Jakiekolwiek problemy związane z układem Jezus. Rozrodczym. Zapraszam. Uwielbiam Cię. Halleluja. Godzin chwały Tyś jest. Święty Bóg, Wszechmogący Jezus. Jola, chodź tutaj. Uwielbiam Cię. O, Viola. Chryste. Modlimy się. Anita, módl się, ojcze. Julitka, módl się o Violę. Układ rozrodczy. Święty Bóg, Wszechmogący Jezus, uwielbiam Cię. Przez imię Jezus my przeklinamy wszelkie choroby układu rozrodczego. My lekcjujemy w imieniu Jezusa, Święty aby wróciły Bóg, do normy. Wszelkie zniszczenie. Jezus, przez imię Jezus odchodzisz. Uwielbiam Cię. Ciała wracacie do normy. Chwały Tyś jest. Przez imię Jezus. Święty Bóg, Wszechmogący Jezus. Kto cierpi jeszcze na jakąkolwiek chorobę, proszę wyjść do przodu. Uwielbiam Cię. Choroba, ból, jakieś niedomaganie. Godzin chwały Tyś jest. Chodźcie do przodu. Ewangeliści, podchodźcie do ludzi od razu i módlcie się o nich. Uzdrawiajcie ich. Wszechmogący Jezus. Chodźcie ręce. Zapraszam. Uwielbiam Cię. Godzin chwały Tyś jest. Święty Bóg. Alleluja. Módlcie się. Wszechmogący Jezus. Czcimy Ciebie, Święty Duchu. Uwielbiam Cię. Alleluja. Godzin chwały Tyś jest. Święty Bóg. Arturka, tutaj proszę podejść. Proszę, niech ewangelista jakiś podejdzie do Arturka, bo na niego ręce. Alleluja. Uwielbiamy Cię, Święty Duchu. Ja w imieniu Jezusa przeklinam wszelkie choroby i niemoce. Wszelkie bóle i niedomagania. Alleluja, do Kamila. Ewangeliści, ruszajcie. Kamil stoi, żeby się modlić o niego. Pomagajcie mu. Wszechmogący Jezus, uwielbiam Cię. Godzin, godzin chwały Tyś jest. Święty Bóg. Jesteście jak żywe kamienie. Wszechmogący Jezus. Kiedy usługujecie sobie nawzajem, wasza moc wzrasta. Udzielacie sobie Chrystusa. Alleluja. Ciała wracacie do normy. Wszelkie bóle odchodzicie. Przez imię Jezus. Dziewczynki stoją do modlitwy. Ewangeliści, podchodźcie, modlić się. Bogaty każdy, kto przebywa tam, gdzie Ty i strzeże Twych dróg. Halleluja. Dajesz najcenniejszą radość w moim życiu. Obecność Ciotką swą. Obecność Ty dajesz twą. Mi. Ty dajesz mi swą moc, gdy modlę się w ukryciu i skłaniam się do.
uwielbiam Cię. Godzin chwały Tyś jest. Siła, siła. Święty Bóg. Przeciwko wszelkim chorobom i niemocom na tym miejscu. Uwielbiam Cię. Opieramy się na Twoim słowie. My zgadzamy się teraz, że żadna choroba i niemoc nie ma prawa działać w ciałach ludzi w Kościele i w zespole. Amen. Przez imię Jezus. To nasza modlitwa zgody, Ojcze. Chwały Tyś jest. Święty Wszechmogący Jezus. Co słabe wzmacnia się. Uwielbiam Cię. Co chore jest uzdrawiane. Godzien chwały Tyś jest. Przez moc Twojego imienia. Święty Bóg. Święty Bóg. Wszechmogący Jezus. Uwielbiam Cię. Wywyższamy Cię. Uwielbiam Cię. Godzien chwały, godzien chwały, godzien chwały Tyś jest. Święty Bóg. Święty Bóg. Wszechmogący Jezus. Uwielbiam Cię, godzien chwały Tyś jest, Święty Bóg, Wszechmogący Jezus. Uwielbiam Cię, godzien chwały Tyś jest, Święty Bóg, Wszechmogący Jezus. Uwielbiam Cię, godzien chwały Tyś jest. Święty Bóg, Wszechmogący Jezus. Uwielbiam Cię, godzien chwały Tyś jest. Wszechmogący Jezus. Uwielbiamy Cię za to, że wciąż uwielbiam Cię. Godzien chwały Tyś jest. Święty Bóg. Halleluja. Wszechmogący Jezus. Uwielbiam Cię. Godzien chwały Tyś jest. Święty Bóg, Wszechmogący Jezus, uwielbiam Cię, godzien chwały Tyś jest. Święty Bóg, Wszechmogący Jezus, uwielbiam Cię, godzien chwały Tyś jest. Thank you.
żeby nam się jeszcze lepiej powodziło pod każdym względem. To pamiętajcie, że nie może być dziur w tym kościele ani w zespole. Luk. A wiecie, jak powstają luki? Na przykład? Na przykład tak, że ludzie nie patrzą na siebie z myślą o tym, żeby im dobrze poszło. Ale przyglądają się na siebie z punktu widzenia potencjalnej porażki drugiego człowieka. To są duchowe dziury. I ty teraz wiesz, poznasz swoje serce. Jeżeli przyglądałeś się jakiemukolwiek człowiekowi w kościele lub w zespole i zastanawiałeś się nad potencjalną jego porażką, kiedy do niej dojdzie, jaki ten człowiek jeszcze jest zaburzony i ile mu brakuje. A wiem, że tak niektóre osoby robiły. Nawet potrafili się zakładać o to, które małżeństwo padnie pierwsze. Tak. U nas, tacy jesteśmy święci. Ludzie śmią rozmawiać ze sobą o upadkach innych ludzi. Wiecie, co to jest? To nie tylko się nazywa morderstwo, ale to się jeszcze nazywa samobójstwo. To nie tylko jest morderstwo. Jezus, kiedy wchodzi w miejsce proroka, mówi tak: słyszałeś, że jeśli ktoś kogoś zabije, skrzywdzi, zniszczy, to będzie podlegał karze. A ja wam powiadam, jeśli by ktoś rzekł do swojego brata: głupcze, pójdzie pod sąd. Wiesz, co to jest? To jest proroczy obraz tego, w jaki sposób dusza ludzka ma się ustawić wobec innego świętego człowieka. Ja nawet wtedy, kiedy z miejsca urzędu, który dał mi Bóg, dokonuję sprawiedliwego sądu na różnego rodzaju wypaczeniach, w których biorą udział święci, to w moim sercu jest szacunek do świętego. Ja mam szacunek do każdego świętego człowieka na ziemi. Nawet jeżeli dzisiaj jest heretykiem. A wiecie czemu? Bo jest napisane, że do świętych przedmiotów świątyni będziesz podchodził z najwyższą czcią. Najwyższą czcią. Jeżeli miałeś w swoim życiu choćby jedną myśl, która byłaby myślą o porażce twojego brata czy siostry, przede wszystkim w twojej wspólnocie lub zespole, to pokutuj z tego. Uwielbiam Cię. Bo to jest jak mordowanie kogoś. To jest jak zlecanie zabójstwa. I to w konsekwencji też szkodzi bardzo Tobie. Przyjdź przed Boga i powiedz: Ojcze, ja od dzisiejszego dnia będę największym fanem moich braci i sióstr. Będę ich fanem. Będę ich dopingował. Jeśli będę widział ich zaburzenia, to się przedrę przez te zaburzenia w swojej głowie. Ustanę w jakimś takim miejscu, w którym dostrzegę choćby jeden punkt, na którym mogę zawiesić moje oczy i będę podnosił życie tego człowieka. I ja go będę podnosił. I będę jak Hiob podwójnie błogosławiony. Bo jest napisane, że Pan oddał Hiobowi wszystkiego w dwójnasób, kiedy on modlił się za nieprzyjaciół swoich. Rozumiecie to? Wtedy nie bądź mordercą. Nie bądź samobójcą.
Wszechmogący Jezu, czcij Twoich braci i siostry. Uwielbiam Cię. Czcij ich w swoim sercu. Zamiast myśleć o tym, które małżeństwo upadnie, to wiesz co zrób? Rozpisz sobie małżeństwa w kościele na swojej liście wstawienniczej. Powiedz sobie, kurczę, przy komputerku. Powiedz, Boże, dziękuję Ci, że te małżeństwa będą szczęśliwe, że nie będą się kłócić w domu, że będą mieli dobry seks. Dziękuję Ci, Boże, za to. Boże, dziękuję Ci, że im się uda. Wiem, że dzisiaj są w kryzysie. Wiem, Boże mój. Widzę to. Nie jestem głupcem. Ale nie będę ich dobijał w moim sercu. Bo Ty, Jezus, jesteś tym, który trzciny nadłamanej nie dołamał. Nie będę dołamywał. Nie będę dołamywał. Będę podnosił, owijał i pionował. A nie dołamywał. Nie będę dołamywał. Bo jestem kim? Twoim synem, Twoją córką. Jestem jak Jezus Chrystus. Ja nie dołamuję nadłamanych. Ja nie dodeptuję tych, którzy są na ziemi. Ja leczę. Zajmij się leczeniem Twoich braci i sióstr, którzy są w różnych stanach. A wiesz czemu? Wiesz, jaki jest dowód tego, że oni mają zdrowe intencje? Bo są w tym kościele, w którym, żeby być, trzeba mieć naprawdę miękkie serce i twardą dupę. Rozumiesz? Żeby tu być, miękkie serce i twarda dupa, taki to Kościół. Takie to miejsce. I wszyscy, którzy tu są, muszą tak mieć, bo inaczej nie wytrzymają. Ci, którzy tak nie mieli, to od nas odeszli. Ci, których serca się zatwardziły i dupy rozmiękczyły, odeszli od nas. Nie złapali tego. Po prostu nie mogli w tym być. Ja ich rozumiem. Rozumiem ich. W ogóle dla mnie nic dziwnego. Nie mam do nich żadnego żalu. Ja naprawdę im życzę bardzo dobrze. Rozumiesz? Tylko ja dalej pociągam za dźwignię i wrzucam kolejny mach. A oni lecą swoimi awionetkami. Niech im Bóg błogosławi, bo lecą do nieba. Oni do nieba lecą. Aleluja. Wszechmogący Jezu, błogosław świętych, a będziesz błogosławiony. Błogosław dzieci Abrahama. Bądź sprawiedliwym prorokiem, ale błogosław dzieci Abrahama. Wszechmogący Jezu, szakatoro lara lava katasere lerema. Eboro lore la padre de hekene de Jesus. Godzin chwały Tyś jest. Wywyższam Cię. Święty Bóg, wszechmogący Jezus, uwielbiam Cię. Godzin chwały Tyś jest. Święty Bóg, wszechmogący Jezus, uwielbiam Cię. Chwały Tyś jest. Kłaniamy się Tobie, Duchu Święty. Dziękujemy Tobie, że nie wychodzimy z miejsca, w którym nam czegokolwiek brakuje i potrzebujemy Ciebie, aby zabezpieczać nasze braki. Nie. Mamy wszystko, Ojcze, bo jesteśmy w Tobie, ale jesteśmy ludźmi progresu. Bierzemy od Ciebie kolejny żywy łyk. Żywy, żywa woda. To jest coś, co nam daje miejsce na kolejnym piętrze. Przyjmujemy dzisiaj wszystko, co robisz dla nas. Twoje namaszczenie pracuje w nas. Twoje słowa pracują w nas. Zrobimy z tego użytek. Przerobimy to wszystko pięknie, Panie. Amen. Hallelujah. Siadajcie, przyjaciele.